Rebantere kalere bahakasi andro kambara kalere bahokusi. Adane ikabana halere bahakasi andro kambara kalere bahakasa. Redane mekase ikabara halere bahokusi katkin behikabana halere bahakasa. Adane hikabane helere bahakasi katinere bahantara halere bahakasa. Adankin ikabana halere bahakasi ikabana halere bahokusi. Redane mekase ikabana halere bahakasa. Adan hekabane helere bahakase katinere bahantra halere bahakasa. Adan kin hekabana halere bahokose. Adan kin ekabana halere bahokose katkin behkabana halere bahakasa. Deher katin ira halere bahakase katinere bahantra halere bahakasa. Adan hekabana halere bahokose katina makahoshara kasi androkosa. Radina ekabara halere bahokose katina makahasi androkasa. Adana hekabana halera bahokose katina makohoshara kasi andro kasa. Redan ikabana halera bahokose. Adan ikabana helera bahakase. Adan kin bahakabara halera bahakasi andro kasa. Redane mikase hikabana halera bahokose katina magahasa. Radene ikabana halera bahokose katina magahasi andra. Diribekase hikabana halera bahokose. Dehe katina akabana halera bahakasa. Radenkin behkabana halera bahakasa. Aratkin behkabana halera bahokose. Ridankin ikabana halera bahakasa. Shabadkin akabana halera bahokose. Adankin ikabana halera bahokose. Adankin akabana halera bahakase. Radana mikase kabana halera bahakase. Radana mikase kabana halera bahakase. Adan hikabana halera bahakase. Udan ikabane helera bahakase. Shadankin bahakabara halera bahakase. Aratkin ikabana halera bahakase. Aradakam bahukabara halera bahakase. Adankin bahakabara helera bahakase. Adankin akabana halera bahakase. Shadana mikase kabana halera bahakasa. Uradakam behekabana halera bahukosi andra kasa. Radane mikase hikabana halera bahakasi andra. Ridene ikabana halera bahakase kabana halera bahakasa. Ade hikabane helera bahakasi andra kasa. Ridene mikase hikabana halera bahukose. Adene hikabana halera bahakasi andra kasa. Atkin bahakabara halera bahakasa. Aratkin behkabana halera bahakasa. Adana makase hikabana halera bahakasa. Adane hikabana helera bahakasa. Adkin hikabana halera bahokose. Shabadkin bahakabara halera bahakasa. Adan hikabana halera bahakasa. Adankin bahakabara halera bahakasa. Uradakam behikabana halera bahakasa. Uradakam ikabana halera bahakasa. Adankin hakbara halera bahakasa. Urarakam berekillera bahakasi andrakasa. Aribakase hikabana halera bahakase. Azikam berehellera bahakase. Adankin behkabana halera bahakase. Adankin ikabana halera bahakase. Adana maikase hikabana halera behikasa. Urarakam behikabana halera bahakasa. Adahikabana halera bahokose. Adahika tin ikalara bahakasi andukabrahasa. Adahikabara halera bahokose katinara bahantarahasa. Zerebeka sehikabana halera bahokose. Zerebeka sehikabana helera bahakase. Arabika sehikabana halera bahakase. Adankin bahakabara halera bahokose. Adankin behikabana halera bahokose. Adanameka sehikabana halera bahokose. Adankin ekabana halera bahakase. Adahikabana halera bahokose. Adahantara halera bahokose. Adahentara helera bahokose. Ad hakabana halara bahakase. Ad intara halara bahokose. Albaraka se kabana halara bahokose. Albaraka se kabana halara bahokose. Albaraka se kabana halara bahokose. Adhe kabana halara bahokose. Adhentara halara bahokose. Adhentara helara bahokose. Abantaha se kabana halara bahokose. Abantaha se kabana halara bahokose. Abantaha sehi kabana halera bahokose. Ridane mekha sehi kabara halera bahokose. Arabakha sehi kabana halera bahokose. Aratina magahosi hakubana halera bahokose. Adane hi kabana halera bahokose.
adane hikabane helera bahokose, shabatkin bahakabara halera bahokose, abatkin bahakabara halera bahokose, radankin bekabana halera bahokose, adankin ikabana halera bahokose, adkin bahakabara halera bahokose, adkin ikabana halera bahakase, adankin ikabara halera bahakase, aratkin akabana halera bahakase, ur ahatin akabana halera bahakasa, ur ahatin akabana halera bahakasa, ur ahatin akabana halera bahokose, shadan ikabana halera bahakasa, shadan ikabana halera bahakasa, adan ikabana halera bahokose, adan ikabana halera bahokose, adan akabana halera bahakase, adkin bahikabana halera bahakase, adkin bahikabana halera bahakase, adkin ikabana halera bahokose, adkin akabana halera bahokose, adkin ikabana halera bahakase, shabatkin bahakabara hulara hasa, aratkin bahakabara hulara hakasa, shadankin bahakabara halara bahokose, adankin akabana halara bahokose, dahatkin ikabara halara bahokose, aratkin ikabana halara bahokose, reed al bahokabara halara bahakase, reed al bahokabara halara bahakase, adhikabana halara bahokose, adhentara halara bahokose, adhikabana halara bahokose, adhikabana halara bahokose, behet ilar bahokose antu kambara hasa, areketin ikabana halara bahakasa, adankin bahakabara halara bahokose, adankin ikabana halara bahokose, adankin akabana halara bahokose, ridankin ikabana halara bahakase, az ikabara halara bahokose, az ikabana halara bahokose, az akantara halara bahokose, arata kambara halara bahakase, arbakase kabana halara bahokose, shabatkin bahakabara halara bahakase, arbakasin ikabana halara bahokose, arbakasihin ken berekelara bahakase, adkin bahakabara hulara hakasi andurukasa, zedenkin ba akase hikabana halara bahakasa, aratkin ba akase hikabana halara bahokose, ridane mekase hikabana halara bahakasa, adanamakase hikabana halara bahokose, larabikase hikabara halara bahakase, lahekatin ikabara halara bahokose, adahikabana halara bahakase, adahintara halara bahokose, abadkin behikabana halara bahokose, aratkin behikabana halara bahakase, ridana mekase hikabana halara bahokose, ridana mekase hikabana halara bahakase, ridana mekase hikabana halara bahokose, adane hikabana halara bahokose, adane hikabana halara bahokose, adane hikabana halara bahokose, dahet ahekabana halara bahakasa, dahet ahekabana halara bahakasa, dahet ahekabana halara bahakasa, aratkin ikabara halara bahakasa, aratkin ikabana halara bahakasa, aratkin ikabana halara bahakasa, aratkin akabana halara bahokose, aratkin akabana halara bahokose, aratkin ikabana halara bahokose, shabatkin behkabana halara bahakasa, abatkin bahakabara halara bahakasa, aratkin ikabana halara bahokose, ridallara bahakase hikabana halara bahakase, ridallara bahakase hikabana halara bahakase, ridallara bahakase hikabana halara bahakase, ade ikabana halara bahokose, ade ikabana helara bahakase, adahantara helara bahakasa, adahentara helara bahokose, adahikabana halara bahokose, adahetere behekasi hikabana halara bahakasa, adahetere behekasi yakubara halara bahakasa, adahakabana helara bahokosi antu kambara halara bahakasa, redene mikase hikabana halara bahokose, redene mikase hikabara helara bahokose, adane mikase hikabana halara bahokose, adana atina magahosi yakubara halara bahokose, adeni ikabana halara bahokosi antu kasa, ki hatina akabana halara bahakasa, ki hatina akabana halara bahokose, ki hatina ikabana halara bahokose, adanehim ora kalir kesi antu kasa, adanehim tara kalara bahokosi antu kasa,
Adkin bahakabara halara bahokose. Adkin bahakabara halara bahokose. Adkin ikabana halara bahokose. Adkin akabana helara bahokose. Adkin ikabana helara bahakase. Adana mekkase hikabana halara bahakasa. Adana mekkase hikabana halara bahakasa. Urada kambe hikabana halara bahokose. Arebekase hikabana halara bahokose. Adankin bahakabaro hulara hakasi andurakasa. Redana mekase hikabana halara bahakasa. Redana mekase hikabana helara bahakasa. Adane ikabana halara bahokose. Adane ikabana helara bahakase. Adankin bahakabara halara bahakasa. Aratina magahasi yakubara halara bahakasa. Aratiha bahasa hikabana halara bahakasa. Adane hikabana helara bahakasa. Adane hikabana helera bahakasa. Adane hikabana halera bahakasa. Shadane ikabana helera bahakasa. Shadane ikabana halera bahakasa. Adane hikabana helera bahakasa. Ud al bahakase hikabana halera bahakasa. Ud al bahakase hikabana halera bahakasa. Aratkin ikabana halera bahokose. Aratkin ikabana halera bahokose. Adankin ikabana helera bahakase. Adankin hakabana halara bahakase. Adankin hakabana halara bahokose. Redana mekhase hikabana halara bahakase. Redana mekhase hikabana halara bahokose. Redana mekhase hikabara halara bahokose. Redana mekhase hikabana halara bahokose. Adane mekhase hikabana halara bahakase. Adane hikabana halara bahokose antukahasa. Ade hikabana halara bahokose antukahasa. Adankin bahakabara halara bahakasi andukasa. Redana mekase hikabana halara bahakasi andukahasa. Adankin bahakabara hulara hakasi katinara bahantara hasa. Red al bahokase hikabara halara bahokosi andurohosa. Aratkin ikabara halara bahokosi andurahasa. Adkin ikabana halara bahokose hikatinara bahantara hasa. Aradeke bene helara bahakase hikatina magohosi andukahasa. Adane mikase hikabana halara bahakase katina magohosi andugahasa. Adane ikabana halara bahakase katina magahasi andugohose. Redene mikase hikabana halara bahakase katina magahasa. Adankin bahakabara halara bahakasa. Aratkin bekabana halara bahakasa. Adankin ikabana halara bahakasa. Adkin ikabana halara bahokose. Adankin ikabara halara bahakase. Adankin ikabara halara bahakasa. Adkin bekabana halara bahakasa. Adkin bekabara halara bahokose. Ritkin ikabana halara bahokose. Adkin akabana halara bahakase. Adankin ikabara halara bahokose. Adankin ikabana halara bahokose. Shabadkin bahakabara halara bahakasa. Shabadkin bahakabara halara bahakasa. Aratkin ikabana halara bahakasa. Adankin hakabana helara bahakasa. Radankin ikabana halara bahakasa. Red al bahokasa hikabana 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 halara bahakasa. Ridal rebekka sehikabana halara bahakasa. Ridal rebekka sehikabana halara bahakasa. Ridal rebekka sehikabana halara bahokose. Ridal rebekka sehikabana halara bahakasa. Rid akabana halara bahakasa. Rid ekabana halara bahokose. Rid ekabana halara bahakasa. Adankin behikabana halara bahakasa. Adankin behikabana halara bahokose. Adankin behikabana halara bahakasa. Irabaka sehikabana halara bahakasa. Irabaka sehikabana halara bahakasa. Irabaka sehikabana halara bahakasa. Adankin bahakabara halara bahakasa. Adankin ikabana halara bahakasa. Uratkin ikabara halara bahakasa. Adankin ikabana halara bahokose. Aradakam behikabana halara bahakasa. Aradakam behikabana halara bahakasa. Aradakam behikabana halara bahokose. Adankin bahakabara halara bahakasa. Redankin bahakabara halara bahakasa. Shabatkin behikabana halara bahakasa. Aradakebere halara bahakasa. Aradakebere halara bahakasa. Aradakabere halara bahokose. Aradakabere halara bahakase.
adane ikabana halarabaho kose, adane intara halarabaho kose, adkin behikabana halarabaha kase, adkin behikabana halarabaho kose, shadankin akabana halarabaha kasa, adane ke bahar halarabaha kasa, उदान किन बहकपना हल्लर बहाकसा। धन्यवाद करते हैं प्रभु यीशु मसीह। नासर यीशु मसीह के नाम में सारी विनती प्रार्थना करते हैं, सुन और कबूल कर पिता। आमीन आमीन आमीन। धन्यवाद हो आबा पिता, धन्यवाद हो प्रभु यीशु मसीह, धन्यवाद हो पवित्र आत्मा, धन्यवाद हो जीवन की रोटी है प्रभु यीशु मसीह तू। धन्यवाद हो तेरा शरीर तोड़ा गया मेरे पापों को माफ़ करने के लिए। धन्यवाद हो प्रभु यीशु मसीह, तू पुनरुत्थित होकर मेरे जीवन को दोबारा से तूने परमेश्वर के साथ मेल मिलाप होने के लिए मुझे लाया। थैंक यू जीसस। धन्यवाद हो पिता। थैंक यू आबा फादर गॉड। तो पुनरुत्थित होने की वजह से स्वर्ग का रास्ता हमारे लिए खोल दिया गया। थैंक यू आबा फादर गॉड। परमेश्वर के साथ मेल करने का रास्ता हमारे लिए खोल दिया। थैंक यू जीसस। तूने व्यवस्था को लोप नहीं किया, उसको पूरा किया। इसके लिए धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद करते हैं कि हमको तूने व्यवस्था के नीचे नहीं रखा, परमेश्वर के दया और अनुग्रह के नीचे रखा। धन्यवाद करते हैं प्रभु यीशु मसीह। तेरे कारण, तू हमारे जीवन में आने के कारण, तेरे विश्वास के कारण हमको धर्मी ठहराया गया। धन्यवाद करते हैं पिता। थैंक यू पिता परमेश्वर। प्रभु यीशु मसीह एकमात्र कारण है कि उस पर विश्वास करने वाला नाश नहीं होगा। प्रभु यीशु मसीह के ऊपर विश्वास करने वाला अनंत काल के जीवन में पाएगा। मेरे पिता परमेश्वर, तेरा ये रास्ता और योजना के लिए धन्यवाद करती हूँ। थैंक यू पिता, थैंक यू प्रभु यीशु मसीह। धन्यवाद पवित्र आत्मा, तूने ये सारी चीज़ें हमको सिखाई। थैंक यू पिता, थैंक यू प्रभु यीशु नासरी के नाम में पिता। धन्यवाद बलिदान स्वीकार करने की आपसे विनती करते हैं, सुन और कबूल कर पिता। आमीन आमीन आमीन।